Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet kot nou kontinyen nou bann diskisyon avek bann nouvo minis ki'n ganny apwente dan sa dernyen 5 mwan. Zisteman pour vwar en pti pe zot bann plan travay, ki sikse ki'n annan ziska la, bann lakonplisman, ensi ki bann defi ki reste. Ozordi i fer mwan en tre gran plezir pour akeyir nou dezyenm minis dan progranm. I responsab pour Minister Lazenes, Spor e Lafanmir. Sa se Madanm Marie-Céline Zialor ki zwenn nou dan stidyo. Minis, bonswar e byenveni dan progranm. Bonswar, mersi bokou, Patsy. Mon konnen kalandriye, en azanda tre, tre sarze, alors mon byen apresye ki ou'n fer letan. OK, zisteman, briyevman, i annan dimoun pou dir trwa departman ase konpleks, letan nou pe koz lazenes, spor e lafanmir. Briyevman, depi ou lapwentman, ki mannyer keksoz in ete en pti pe pour ou personnelman? Mon krwar si nou annan ase letan pour nou koz lo la, briyevman, mon pou dir en leksperyans nouvo, definitivman nouvo pour mwan, en pe letan pour aziste. E leksperyans aprann, al aprann, regarde ki mannyer keksoz i ete. E dezyenm bout leksperyans prezan, i konmans fer sa bann sanzman, restriktirasyon. En leksperyans pa fasil ditou. Apre, i annan sa kote pour aziste avek nouvo fason fer, avek larestan dimoun, e pour mwan osi personnelman, aziste avek mon lavi personnel, akoz mazinen, sa i boulvers ou lavi personnel letan ou pran sa bann pozisyon e ou bezwen annan serten aziste, e sirtou mon fanmir, mon minis lafanmir, mon pa kapab negliz mon fanmir, e annan en vizyon, travay lo bann leksperyans pour regarde ki mannyer nou bouz ver lavan e anmenn en pe tou dimoun ansanm pour nou kapab annan en vizyon ansanm, i annan en pti pe leksperyans e i annan en pe sirpriz, en bon pti pe sirpriz, mon pou dir ou. Kwa sa bann sirpriz? En kantite sirpriz, en pe sirpriz lo nivo ki mannyer bann zesyon pei ti pe ganny ete, en pe sirpriz lo kote ki mannyer bann dimoun ti pe perform, en pe tro move sirpriz. I annan en pe bon sirpriz osi, bann dimoun ki'n vitman adapte, e i annan en pe sirpriz osi. Sa bann kantite keksoz ki petet kekfwa nou'n dekouver ki mannyer keksoz ti pe ganny fer. Par egzanp? Koripsyon, mon pa pou dir ou lotreman, koripsyon i enn. Dan tou le trwa departman? Parski, be, dan gouvernman antye, e i annan bann koripsyon ki dimoun pa ni ti konnen sa koripsyon, ou war? Par egzanp? E bann lafason ki mannyer nou zer pa zis finans, me bann konfli lentere, bann diferan fason ki mannyer nou ti pe fer keksoz. E en pe bann sirpriz osi ki mannyer striktir, par egzanp, sekretarya bann minis ki mannyer i ti ete. E nou pe konmans tigit par tigit vwar, e anmezir ki ou ti krwar, i pa zis kot nou, partou, anmezir vwar ki mannyer keksoz ti pe ganny fer. Anmezir ou war, ou dekouver, letan ou krwar ou'n fini vwar tou, mon asir ou, semenn prosenn, lot semenn ankor, ou redekouver lezot keksoz. Savedir la, ou dan staz pe netwaye, ou pou dir? En pe, kot nou netwaye, nou'n preski, mon pa kontan servi sa mo netwaye, en? Mon plito servi sa mo restriktire. OK, zisteman, ou'n dir restriktirasyon pa fasil ditou. Akoz i pa fasil, ki bann defi ki ou pe rankontre? Akoz letan nou vini, par egzanp, mwan, konman minis, mon vini, mon en dimoun avek en vizyon diferan, mon annan tou sa kantite departman, sa kantite dimoun, zot in abitye dan en sistenm. I annan dimoun kanmenm i anvi osi dir zot gran mersi, nou ava ganny keksoz pour fer diferaman, selman labitid dan ou subconscious. I pa di zour o lannmen li. Ou annan ler ou fer de lepa devan, apre ou remarke letan ou ti'n mazinen pour dir nou ava ariv en 10 met, remarke nou'n retourn ankor par deryer lo sa 2 met. Pa akoz zot anvi zot, selman akoz enkonsyaman, nou pe annan en pe rezistans, nou pe deal avek en pe rezistans, apre nou pe deal avek en pe sabotaz tou. Nou, serten dimoun ki pa anvi vwar sa bann sanzman sistenm. Me ki ou fer avek sa bann dimoun, konman minis, ki ou rol pour fer? Nou bezwen asize, parey nou pe fer la, annan en konversasyon fran. Ou bezwen annan levidans avan ler ou kapab vwar avek dimoun. So that's why nou'n pran en pe letan pour nou obzerve, regarde, e apre letan nou annan ase, nou konnen bann dimoun pe fer sabotaz, nou bezwen kriye direk pour dir non, i pa pou fason ki nou pou kapab bouz devan. E vwala, ou annan en swa, ou lo en performance contract pour de trwa mwan la, vwala bann target ki nou anvi keksoz i fer diferaman. Akoz mazinen konman en civil servant, tou dimoun i la pour li enplimant bann prensip sistenm de nos jours, ou war, irrespective of ki ou lopinyon politik. E mon krwar dan public service sector, sa i pa en kiltir. E pour prezan anmenn sa kiltir la, e bann dimoun i santi petet kekfwa de kote, i santi kekfwa i pe trair son parti, i pe trair serten alye ki i annan. E ouswa i zis en kestyon labitid, e pour donn en sans, e dan bann lenstans kot ou pou bezwen dir, vwala, nou pa pou kapab kontinyen, plito al fer lot keksoz, mon pou bezwen dimoun ki met dan ou plas, ki pou kapab. Pardon, letan zot in fer sa bann restriktirasyon, parey mon pe dir, trwa departman ki tonm anba ou, in degrosi oubyen in plito vin pli gro, en gro minister, ki mannyer ou vwar? Tou in degrosi apard Minister Lafanmir ki li'n grosi, akoz Departman Lafanmir ti avek sosyal, e i ti bout lafanmir ti pti, ti annan zis popilasyon avek resers polisi. La prezan nou'n met trwa divizyon. I annan sa divizyon ki ti deza la, nou'n met ki nou apel quality of life, kalite de vi. Apre nou'n met elderly avek disabled konman en divizyon ki zot ti dan apard, zot ti dan konsey separeman, kot nou'n fer Departman Lafanmir li in vin pli gro. OK. Zisteman, kestyon parey nou pou dir, i annan trwa departman, nou pa pe al dan lord spesifik, selman mon a konmans avek lafanmir ki mon konnen bokou dimoun i enterese avek, enn pli enportan. Dan bann lentervansyon ki nou'n vwar ou, ki swa dan Lasanble Nasyonal, dan bann lezot interview ki ou'n fer, ou pe met bokou lanfaz ki, wi, la minister nou pe vin ek polisi, ek progranm pour nou empower lafanmir, fer zot devlope, epanouir, pour zot depan lo zot lekor, self-reliance, ensidswit. E ki problenm sosyal, se en lot minister ki pou deal avek. Ou pa krwar letan nou pe promouvwar lafanmir, i annan sa de kote, dan sa balans, i annan the good side avek sa kote sosyal. Ki mannyer zot pe fer sa balans? Ki mannyer ou pe kapab travay avek sa lot minister? Tre byen, mon pou dir ou tre byen. E lo kote nivo teknik, nou pe kontinyelman fer sa bann meeting pour nou kapab armonize, pour fer bann kolaborasyon. Akoz letan dimoun i vin kot nou ki en problenm sosyal, nou pa zis dir ek li non, pa nou zafer sa kot sosyal. Nou donn li lekout. E i toultan en servis akoz letan ou dan sa problenm sosyal, ou bezwen en lentervansyon deswit ou. Akoz ou problenm i la ozordi, i afekte ou. Laba kot sosyal, ou ganny sa lentervansyon, selman ou bezwen retourn ankor kot lafanmir akoz pour ou pa tonm ankor dan sa problenm sosyal. Akoz nou anvi anmenn bokou prevansyon, ouswa donn ekip bann fanmir avek dekwa zouti ek kapasite, bann servis en pti pe pli spesyalize ki napa la, ki nou anvi anmennen, ki prezan, ki fer emansipasyon bann fanmir pour ki nou ava annan mwens sa bann ka sosyal ki nou ava pe gannyen. Nou pa dir pou napa, me selman ki bann dimoun pou zot own rescue, zot pou annan sa kapasite, zot ava annan sa kapabilite osi pour zot kapab tir zot lekor dan sa bann sirkonstans sosyal. I annan de keksoz, i annan ki kekfwa sirkonstans ou'n tonm ladan, me selman ou a konnen pour dir, mon'n tonbe la, mon kapab releve mwan, mon annan zouti, mon kapab releve, kot mon bezwen ti sipor, mon ava annan sipor ki a dimoun ki a dir ek mwan koumsa, napa problenm, ki a ekout mwan, ki a donn mwan bann zouti mantal, bann zouti emosyonnel pour mon kapab sorti ladan. Akoz napa en problenm ki imen ki'n kree ki napa en solisyon. Me selman, OK. Labi zanfan, i ava al kot sosyal, problenm dimoun aze, home carer, kote i pou ale, e ki mannyer ou pou travay ek sa fanmir? Si sosyal ki pe deal avek sa sitiasyon ki'n arive, ou ki mannyer ou antre pour travay avek fanmir ou then? Ben, kolaborasyon e ki nou pa'n fer oparavan. E vwala, sa bann ki nou'n fer, sa bann demarkasyon oparavan, akoz napa nanryen ki avek en fanmir ki pa pou overlap avek tou larestan minister, mon asir ou, mon garanti ou. E vwala, dan lepase, mon mazinen sa fason fer, kot nou'n fer en pe fot, akoz nou'n vwar pour dir sa, li tousel an izolasyon. Nou bezwen kiltir pour nou kapab travay ansanm. La, par egzanp, mon donn en legzanp tipik, nou pe al fer en meeting, en komite spesyal pour nou al regard zafer zanfan, konn dir zafer avek tribinal, lafanmir, pour nou kapab nou osi dir, pour dir sa i pa zis zafer legal sa. I en zafer sosyal, i en zafer tou ansanm, kot tou bann partner i merit kapab vin ansanm, pour nou kapab tanzantan regard sa bann case, tanzantan regard en pti git kote ki nou pe fer byen, kote osi kot nou pe fer fot, e pour nou kapab aranze, e pour nou kapab donn, i annan bann sipor, ki bezwen donn sipor kolektif en fanmir. Ou pa kapab donn li zis en bout la, en bout la. E nou ki merit organize, ki letan i vini, i vwar en sipor kolektif Lekel ki pran the lead la? I tou depan kote sa fanmir i ale li, e i tou depan osi lekel, letan nou agree antre nou, bann teknisyen, ki ava konnen pour dir, OK, annou agree pour dir, Ler i koumsa, i mwan ki pran the lead, letan i laba kot ou, ou ki pran the lead. Me selman, nou, konmsi nou bezwen sorti dan sa lespri pour mwan, en, sorti dan sa lespri kot nou annan bann demarkasyon. Napa nanryen avek en dimoun, en imen dan son design ki mannyer en dimoun in ganny kree, ki annan separasyon, ki annan demarkasyon. Ou ganny mwan, konmsi napa en demarkasyon sa. Ou bezwen sa agree avek kanmarad, e nou ava konmans avek SMF, fer krwar nou'n dir oke lo sa kote, NCC pran the lead pour tel keksoz. Si letan nou pe enplimant sa, nou vwar i annan en pti dekalaz, nou aziste, nou aranze. Selman nou pe koz imen la, nou pe koz dimoun avek son problenm sosyal, nou pe koz, nou pa anvi pas zot isi, pas zot laba, teste, ki bon nou pou aziste, nou bezwen konmsi letan nou pe anvoy zot kot en landrwa, nou pe kapab liaise, sort out tou zot bann problenm. Ou pa krwar i vin en issue letan nou pe ale koumsa avek ant minister? Non, be la kot mon anvi koriz ou. Mwan, mon pa krwar this is the old way. Mwan, mon krwar the new way avek dimoun. Annou pa fer dimoun krwar pour dir tou son problenm ek son solisyon i avek en lot dimoun, ouswa i avek en lorganizasyon. I annan en servis ki la, ki facilitate pour li sorti dan sa problenm. E letan lafanmir, nou pa koz zis problenm. Nou pa anvi konmsi ki sak fwa nou koz lafanmir, e vwala konversasyon ki nou pe fer nou de, toultan i zis problenm. I annan en kantite keksoz pozitiv avek lafanmir, e kantite, e akoz mwan konman, sirtou konman la pa minis, konman personal coach, kot mon fer sa leksperyans avek bann dimoun ki vini, problenm en dimoun, son solisyon i avek li. Fodre pa ki nou fer krwar dimoun ki solisyon i an deor li. Son solisyon i andan li, li. Ou fasilitater pour li vwar sa solisyon pour li. Akoz sansan, i fer ou solisyon e i pou toultan la depandan lo en antite ouswa en group dimoun ki rezoud son problenm pour li. Ou pa donn li en emansipasyon la, ou pa'n fer dibyen pour li. Nou anvi sorti dan sa kalite fason fer pour nou kapab fer li diferaman. Vwala ki nou bezwen fer keksoz en pe diferaman e anmezir ki nou pe fer sa ledikasyon, nou pe fer sa avek en lot kote lanmen. Ou bezwen tir en pti git sa fardo, ou konpran sa, i pa kapab fer sa analiz, i pa kapab fer sa la. Ou tir en pti git sa fardo, be selman ou pa toultan al ek li, ale donn li en pwason. Ou bezwen kapab dir ek li, oke, mon a donn ou en pwason la, so ou pa lafen. Ler konmsi ou'n aret lafen en pe, ou a kapab prezan asiz ek mwan, nou ava kapab koze, nou ava al lapes, mon a montre ou ki mannyer pour lapes. E vwala, i sa bann evolisyon. Lafason ki mannyer nou regard problenm ek fanmir, avek sosyal. Dan lemonn partou, nou'n sanze fason fer. Evolisyon dan lasyans sikolozi, dan neurology, in sanze, psychotherapy, tousala in sanze. Nou pa kapab reste avek sa ki nou ti konnen depi 1980. I annan en kantite resers ki'n ganny fer. Kot nou bezwen bouze nou osi ver lavan e nou montre ki mannyer bann dimoun parey nou anvi, rezilyan, bann fanmir for, lasosyete, e konman lamazorite Seselwa selman nou dir i rezilyan. Me selman i toultan annan en pti group dan sosyete ki pou tonbe, ki pou bezwen sa sipor. So nou pa kapab neglize pour dir tou dimoun pou kapab self-reliant, tou dimoun pou kapab endepandan, tou dimoun pa pou bezwen lasistans. Wi, non, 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 i pa pou egziste. Non, non, non. Mon konpran sa mwan. Selman the bulk of, si the bulk of louvraz ki ou pe fer, ou pe fer sa, ou annan en gro problenm. Ou annan en gro problenm. Ou vizyon i mal. Konpran? Ou bezwen kapab, wi, ou okip sa bann ki la, i annan, i pa nou tou ki pe fer sa. Nou ava annan si 25%, 25% nou pe fer sa, 75%, nou ape regard sa enn osi ki for, li, oli son lakonpannyman pour li reste for. Pour kontinyen donn li sa bann servis ek sa bann prodwi pour li reste. Akoz sa, travay lafanmir, ou fer ziska ler ou mor, ou pa pou kapab ozordi mon fanmir byen, mon neglize la mwan, be i pou tonbe, ou bezwen kapab osi anmas sa bann tou. Ou vwar sa, savedir ou bezwen pe fer ou trwa, kat, senk, sis diferan servis, stratezi anmenmtan. Nou annan en lanfaz parey toultan nou fer bann konversasyon, nou focus lo zis sa poursantaz sa ki for, be ou konnen kwa? Sa ki ou donn ou latansyon ek ou lenerzi, ou ganny plis. Minis, zisteman, dan son lanons restriktirasyon, boner an Fevriye, Prezidan ti anonse ki Departman Poverty Alleviation, ki nou apel ti anba lafanmir, ki li, i pe fermen. Ki'n arive avek travay ki'n ganny fer ziska la lo size lapovrete, akoz nou pa kapab neglize ki dernyen resers ki ti fer lo lapovrete Sesel ti vwar ki 40% dimoun ti tonm anba lapovrete. E nou konnen, la nou dan peryod in ariv COVID-19, i annan perd lanplwa, i annan mwens larzan ki pe rantre, i annan kou lavi ki pe kontinyelman ogmante. Eski i annan serten resers direk ki ou Departman Lafanmir pe fer lo sa group popilasyon? Non, fini fer. Departman Lapovrete ti'n deza fini fer sa bann resers, lenformasyon, e ki zot in dekouver la? Departman Polisi osi, ki ti'n fer, ki'n vwar egzakteman pour dir ki in ler pour sanz sa kalite servis ki nou donn dimoun. Lefe ki nou'n ferm sa departman, ki mannyer ou minister i antre? Me sa departman li, pour frame li, i zot prop data lenformasyon ki ti dir frame. Letan mwan mon vini mwan, pa'n vini pour dir mon vin frame. Ler nou'n asiz avek zot, ki mannyer zot oule pour dir pour bouze la. Ou vwar, sa kantite ti dir pour dir, be sa ki zot pe fer zot, i en ta duplication ki petet kot lakaz i fer, kot USP, kot ASP pe fer, ki nou ti dir non, e zot anmas ase lenformasyon pour montre ki vwar, be ou konnen kwa? Annou bouz dan en direksyon kot nou empower dimoun. Fodre ki nou travay lo empower dimoun akoz i pa soutenab sa ki ti pe ganny fer, zis sa bann ti entervansyon koumsa. Sa bann data la, apre Departman Lafanmir osi ti pe anmas son data lo popilasyon. I annan en polisi popilasyon ki'n anmas ase lenformasyon prezan ki'n fer ki sa, e sa bann rekomandasyon sorti, vwala, sanmenm sa ki'n abzorbe ozordi ki pe fer sa bann vizyon e sa bann diferan plan pour lafanmir, i pa'n ganny fer dan en vacuum, in sorti laba kot sa bann resers ek sa bann lenformasyon ki'n ganny anmase. Savedir zot pe travay avek bann lenformasyon ki'n sorti. Absoliman. E lamazorite sa bann travayer i ankor la, zot dan diferan pozisyon lezot landrwa, pour zot pran sa ki zot ti pe fer, kontinyen viz ver sa nouvo vizyon ki zot ti anvi. Me selman, nou pe koz lafanmir ere, lafanmir byen, ek tou sa bann problenm ki bann mansyonnen nou pe rankontre an se moman la. Ki mannyer letan zot pe tat delo, ki mannyer zot vwar zot right now? Eski fasil pour travay avek bann lafanmir right now? Letan nou konnen pour dir nou pa pe neseserman dan sa kote finansyel? Nou pa pe travay avek zis antre andan nou. Nou fer ta kolaborasyon, parey mon ti'n dir, an deor. Nou annan bann progranm, bann proze ki nou pe fer sak diferan minister, sis diferan minister. Kot nou kapab travay, kot nou kapab ansanm anmenn solisyon. E vwala, mon pe dir, repete ankor, bann keksoz ki nou pa ti pe fer. E ou konnen nou problem driven nou. Ou a get nou konversasyon, sa pa dir problenm. Nou pa solution driven. Nou pa konmsi pe regarde, OK, wi, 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 nou acknowledge, nou aksepte sa i en problenm. Lamazorite nou letan nou merit rod, OK, solisyon. Solisyon avek ki ete, de, trwa, kat nou, annou vini nou, annou fer. Mon a dir en keksoz, i annan resours. I annan resours. Nou bezwen nou sanz nou mindset dan plas kot nou war problenm. I annan resours. I annan resours, i pa zis larzan. I annan resours, e letan tou resours i konmans par en, mon pou koz en pti pe drol la, i konmans par en lenerzi, i konmans par en vibrasyon ki ou mazinen dan ou lespri, kot ou'n vir li, i manifeste li. This is quantum physics. I lasyans, mon pa ni pe envante. E la, letan nou pe koze la, nou pe vwar pour dir, Sesel i gannyen bann kooperasyon bilateral li. Be eski nou servi? Nou ganny 35 milyon roupi. Nou ti pou ganny pour 3 an avek gouvernman Lenn. Premye 35 milyon 2019, nou pa ankor kapab fini servi pour bann proze kominoter. Ou konpran mwan? E letan mon koz avek, letan mon dir kolaborasyon, mon koz, nou bezwen koz avek larestan, mon koz avek Foreign Affairs, sa semenn mon fek koz avek zot, zot dir ek mwan, be Minister, i annan ankor bann bilateral, pa zis ek Lenn, zot dir ek mwan, mon dir anvoye, anvoye, akoz nou merit kapab, avek sa ki, sa bann resours ki nou annan la, annou, e sa kiltir ki mon pe dir ek ou, sa kalite kiltir ki nou bezwen viz sa latansyon ver, OK, ki mannyer nou fer, e kote sa bann resours ki nou annan, ki nou fer avek resours. Get Sesel, get toulotour Sesel, sa kantite resours, sa an abondans rises ki nou annan. Nou pa zanmen asize mazinen vwar li koumsa. Lezot dimoun ki vini sorti deor, ki vini regarde pour nou. E nou ki nou dir nou, a, mon mizer, mon isi, mon laba. E mon konnen mwan sa i en konsep, e the minute ki mon pe retire la, nou retourn ankor lo sa konversasyon, nou retourn ankor lo la akoz nou'n abitye avek sa. Be mwan, i mon vizyon, i mon pasyon, i mon misyon dan lavi. Pour mwan vin revolisyoniz tou sa la, pour fer sanze tou sa la, pour montre ek dimoun, si ou krwar lapovrete, dan ou latet ou war toultan lapovrete, ou pou ganny lapovrete. Ou krwar pour dir, mon vin lo later pour mon ganny labondans, i annan labondans, mon dan en zoli pei Sesel, en paradi enkrwayab, ki annan tou sa resours. Ou donn ou lekor konbyen letan pour fer sa? Ki mon kapab servi, vwala, ki mon a fer, mon ava kapab servi. E ou vwar, this is something ki nou pe met lozik ladan, met letan ladan. Sa i en fason fer, i en lapros ki i pou pran nou ziska lannen prosenn pour nou kapab tanzib, vwar bann keksoz tanzib, vwar bann fanmir parey ki ou pe dir la, kot nou pe travay, pour nou kapab regarde, pour nou revwar ki mannyer bann diferan sours reveni bann lakour, bann dimoun, fanmir. Be sa nou bezwen apre pour nou al regard lanplwa, regard fason travay, pour ki bann dimoun i kapab annan diferan sours reveni kot lakour ki pa tradisyonnel. OK, sa ve dir sa legzersis pe ganny fer. I pe ganny fer li. Ki kantite fanmir ou'n ganny sans, ou'n vizit, ou'n ganny sans vizit bann lakour, bann fanmir? Non, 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 non. Mon'n vizit zis bann dimoun otreman kapab, par dezabilite, akoz sa mon ti remarke pour dir i annan keksoz, i ganny neglize en kantite, e mon ti anvi vwar pour mwan menm, mwan. En pe, avek restriksyon, nou pa kapab fer gran vizit, nou pa kapab fer ladan. Ou konnen, mon anvi revolisyoniz osi louvraz ki minis i fer. Nou ava fer kekfwa bann lenstans kot i vreman neseser. Mon krwar sa nou annan bann zofisye ki zot ki sipoze pe fer sa. Mwan, mon sipoze al negosye ek lanplwa, ek partou, avek finans, pour nou kapab anmennen. Me selman konman minis, ki pou fer? Ou pa krwar ou devret annan sa lapros dimoun pou kontan, kekfwa vwar, ou konnen, wi, be si mon annan sa koneksyon avek dimoun. Non, mon pa'n dir mon pa pou fer ditou, mwan. Ekoute ki mon'n dir. Mon'n dir wi, dan bann lenstans kot ou santi pour dir la i neseser pour ou kapab al fer vizit, ou ava ale. E imazinen pour dir dimoun, non, tou le zedi bomaten, bann dimoun ki vini, bann fanmir ki vini, ki vin vwar. OK, sa ve dir i annan sa vizit. I annan sa dyalog, i annan sa konmsi koneksyon realite, wi. But that's another thing about minis osi tou ki mon anvi sanze. Si minis li, i pe toultan dan loperasyon, i pe toultan fer sa bann keksoz li, kot i ganny letan pour li fer stratezi, pour li vreman mezir lenpak, pour li vreman kapab anmenn, al rod solisyon, i osi pa kapab konplent, dir a problenm, wi, i bezwen, parey mon pe dir ou la, anmenn sa bann solisyon, travay, fer sa bann dimoun ki la annan ase kapasite, rod resours ki bezwen rode la, pour kapab sa bann zofisye kapab al fer sa la. Bann seremoni, bann keksoz ofisyel la, bann larestan keksoz, definitivman, definitivman, wi. Be nou pa kapab parey dimoun, akoz this is what annan Seselwa i krwar. Ler ou travay la, fodre toulezour ou lo televizyon, fodre ou ater, ou lanmen ladan. Be la pa en minis ki la la, ler en zofisye la, be ou li minis, li absan, i absante trwa kar ditan. 75% letan, mon letan i merit en minis pe asize, pe kalkile stratezi, lekel sa lezot minis mon bezwen koz avek la? Lekel sa polisi, lekel sa keksoz la, lekel sa devlopman kapasite, lekel sa spesyalis, lekel ki nou bezwen al debout. Oli sa mirak ki mon bezwen al fer pour mon kapab, ou konpran? Sa konversasyon ki nou pe fer la, ki vin en konversasyon diferan dan 3 an, dan 4 an. Minis, ou'n koz lo ou plan stratezik, ti annan en National Family Policy, ki li i pe al ekspire lannen prosenn, si mon pa tronpe. Ou bann travay an se moman, i baze lo sa polisi oubyen zot in fini sanz tou keksoz? Non, nou pa'n fini sanz tou keksoz. En bon pe parti dan sa departman ki koz lo polisi ek resers, nou bezwen fer dapre data, lenformasyon, zot pe anmas en pe lenformasyon, zot in anmase, in fer en pe resers, baze lo la, zot ki ava propoze ki kalite, par egzanp, lo kote popilasyon, senp legzanp, ouswa lo kote zanr, gender. Nou a bezwen kekfwa pran serten desizyon akoz nou annan en aging population, la nou bezwen regarde en pti pe ki kalite keksoz ki nou pou bezwen fer vizavi nou bann elderly, akoz nou annan sa aging population e ki ava sanz en pe bann polisi ki nou pou bezwen fer, ki pa pou afekte zis departman, zis minister kot nou, i pou afekte bann larestan osi tou. OK. Annou bouz, parski nou bokou letan, anfet, en dizenn minit koumsa. Annou bouz lo en lot departman, sa se lazenes, bord SNYC in fini fermen. Legalman, anba lalwa, eski sa in fini fer oubyen? Non, non, non. Nou pa ankor fer sa. I en prosedir kot Attorney General. Nou'n fini konmans bann travay pour nou kapab fer. OK. En keksoz ki, anfet, mon ganny, en dimoun i met a mon latansyon, mon le ou konfirmen ozordi ki nou'n tann ou koz lo la, ki travayer lazenes, nou pe sanz en pti pe dan bann distrik, pa tou ki pou reste konman travayer lazenes, pe propoze ki serten zot i vin bann live-in carers, dan bann, ki zot travay ek bann zanfan, dan bann fwaye, travay avek bann lezot zanfan. Eski i vre ki sa propozisyon pe rankontre serten rezistans? O konmansman, wi. Nou ti pe ekspekte, i normal ki i annan bann rezistans avek bann keksoz ki anmenn bann sanzman. Apre osi, i annan bann dimoun ki nou'n plase, apre nou'n vwar pour dir sa i pa pour zot, pa'n marse. Nou'n bezwen fer keksoz otreman. E ki mannyer nou ape fer konsey. Konsey ti pe mars parey lazans, nou bezwen fer li retourn parey konsey. Brefman, si ou permet mwan, kot i pou regilariz sa bann fason ki mannyer nou fer bann travay avek lazenes. Apre osi, i pou fasilit bann larestan dimoun ki anvi vini, bann diferan antite, bann diferan dimoun ki anvi anmenn bann progranm lazenes, sirtou bann progranm ki inovativ, ki annan pour fer avek pour empower bann lazenes, pour regroup tou kous lazenes dan pei, pa zis en porsyon, kot nou fer sa, kot nou vreman annan en vizyon lazenes, kot i pe anmenn relev, demen ki ranplas ou, ki ranplas mwan, konman bann sitwayen, konman at least bann rol, bann diferan rol, responsabilite dan pei, kot nou ganny sa, ou vwar, e ki mannyer nou ti pe ale oparavan, i pa ti pe fit sa purpose sa. So nou pe profesyonaliz en pti pe plis lazenes ki i enkli en kantite devlopman kapasite entern ki nou bezwen pour nou anmenn li sa nivo. Mon krwar oparavan, i pa ti ganny sa lenportans parey i sipoze gannyen pour vreman fer bann zenn epanouir dan, donn lanmen zot, kree sa lasosyete ki zot anvi vwar, konpran, 2030, 2040, 2050. Savedir la, progranm For the Youth by the Youth, zot vin devan, zot vin tap laport SNYC, zot ganny lasistans, tre bon model. En pti pe parey CEPS i fer, ki bann lorganizasyon i vin kot zot. Me selman ki nou remarke, sirtou avek bann group lazenes, se toultan restrikte, ou a ganny en ta ki dan lanvironnman, en pti pe dan ledikasyon, i napa sa kantite ki vreman reprezantatif. Ki ou minister i anvizaze fer lo sa kote? Laverite, be, departman li, i get polisi, departman osi i anmas en pe lenformasyon, e i travay avek bann larestan minister, sirtou tre pre ek Minister Ledikasyon, e kot i annan sa bann mankman, la ou facilitate, konmsi ou konnen, ou stir en pti git sa, ou kriy detrwa, ou dir pa ti enterese, i annan sa zafer domenn IT, ensidswit ladan ki napa personn ki pe fer, e nou pti git konmans enfliyanse, viz ver bann demann, ouswa bann mankman ki annan lo sa kote. Ki kantite antite ou kapab targete ou? Me nou target lakantite ki posib. I pa lakantite ki nou pe koz en santenn, nou pe koz 200 group, i vin devan, i vin tap laport, right now, i pou kapab ganny asiste? Be nenport, annou petet kekfwa pa dir 200 dimoun vin tap laport, pa pou arive sa. 200 pti lorganizasyon zenn. Non, pa pou arive sa pati. Pa pou arive sa pati. Annou be real. OK, annou fer li ekstrenm, en santenn. Non, i pa ni menm en santenn. Mon pa krwar i annan en senkantenn, non, napa ni en santenn. Sesel sa, napa ni en santenn. Sa ki nou pe vwar, la parey la bann ki'n vini so far, i annan apepre en dizenn ki'n vin devan. Eski i reprezantatif pour pei? Ki'n vin devan, be i en konmansman. I en konmansman, i zis 5 mwan, i en konmansman. Vin devan, mon tre kontan, pour mwan i en sikse ki zot in vin devan. Dan ki bann domenn? I annan bann domenn, par egzanp, i annan bann domenn definitivman lantreprenarya. I annan bann domenn ki annan pour fer avek bann elve bann zannimo, bann pet, ensidswit, pour dan sa bann domenn, dan bann domenn valer, dan bann domenn pour bridge the gap ant bann zenerasyon. Nou annan manman diferan ki pe konmans vin devan, ki pe dir pour dir, ouswa i annan bann ki anvi vini dir, regard sa, mon konnen mon anvi fer keksoz pozitif, mon pa tro asire ki mon pou fer, sportif i annan en kantite tou, bann sports, mon pa tro asire ki mon anvi fer, be, eski zot kapab gid mwan, selman mon konnen mon anvi rann lapel, e vwala kot nou pe fer bann sesyon, ouswa even bann meeting ki mon set, par egzanp la, pour nou kapab fer regarde ki mannyer zot ganny akse ek resours, ki mannyer zot kapab devlop zot lekor pour zot kapab fer sa ki zot anvi fer. Nou zis atrap en pti git zot lanmen, ouswa nou ouver laport avek, parey la, nou pe, avek local government, travay de pre pour dir, OK, ki mannyer nou anmenn li lo nivo kominoter, nou pa tou keksoz nivo nasyonal, nivo kominoter dan sak distrik kot i annan bokou aktivite ki bann zenn i kapab ganny sa. Se, annou et fran, napa ase diversite aktivite pour bann zenn fer. Sesel nou napa ase, e nou anvi as well anmenn bann diferan partner prive osi tou, ki annan bann aktivite pozitiv. Nou anvi annan santenn, de santenn aktivite telman, Mahé, Praslin, La Digue, mazinen partou dan nou bann zil, ki sa bann lespri negatif, bann lide negatif ki Minister Fonseka bezwen deal avek apre la, napa en pti lespas pour antre, ouswa i annan en pti lespas pour napa sa kantite parey i annan la. Nou bezwen. Ki mannyer zot fer sa? Zot pe, ti annan sa plan lazenes nasyonal, i ti ganny revize 2 an pase. Eski zot pe travay lo la oubyen zot annan en nouvo plan? Non, sa plan i la li, sa plan i la, polisi i la, sa plan i la, i zis ki mannyer i enplimante. Nou pa kapab enplimant li anba laba. Zis nou fer zis levennman. Nou bezwen fer bann diskisyon. Anfet, i ti annan 11 kle, 11 priyorite kle li ki ti ledikasyon, lantreprenarya, lanvironnman. Tousala, tousala. La, ledikasyon, nou'n fini konmans fer bann konversasyon avek ledikasyon, e ledikasyon li i anvi dir, regard sa, mon annan en pe issue avek, pa bann size topik akademik, bann non-akademik. Kot nou pe vin, nou pe dir, OK, vini koz ek nou, kot isi, ouswa bann keksoz ki nou kapab fer ansanm, nou kapab regarde, e nou kapab prezan dan kominote, envit bann dimoun, dir, regard sa, nou annan sa issue la, vini, vin fer keksoz pour sa bann zenn, ansanm, regarde ki mannyer nou kapab fer sa. I annan bann ki pe target bann group spesifik, i annan pe target bann fiy, i annan ki nou le target bann garson, en kantite, i annan ki nou le target bann dezabilite, nou annan ki nou le target, you know, diferan, diferan keksoz. Nou pou ganny en senkantenn, en santenn minis. Ou pou ganny plis, ou pou ganny plis, nou pou ganny plis. Nou pozitif, nou pou ganny plis. Egzakteman. Selman nou konnen SNYC, lo kote mobilizasyon nasyonal. OK, wi, ou'n koz lo bann levennman ki pa neseserman pe ganny fer la avek COVID-19, me selman zot osi, zot ti al dan distrik, zot ti al dan kote rezyon, zot pa pe fer ditou la pour le moman sa bann zafer mobilizasyon nasyonal, oubyen zot pa pou fer ditou alavenir apre COVID-19? Non, nou pe fer. Nou pe konmans planifye. Byento CEO i pe al, sa rol i reste. Byento CEO pou vin lo medya, pour li vin eksplike, pour vin regarde bann keksoz ki pe ganny fer anonse. Nou pe fer li selman la, pa nou tousel, Patsy. En gran kolaborasyon in konmanse avek sirtou departman gouvernman lokal, mon annan mon gratitid anver zot bokou. Zot pe vreman ed nou pour nou kapab anmenn li vreman ver kominote. Apre nou bezwen rod nou bann profesyonnel. Nou bezwen pa annan zis en kalite aktivite, sel kalite, sa mon dir zis levennman. I bezwen annan rezilta, i bezwen annan lobzektif, i bezwen annan lanvironnman i popiler, annan lenpak ki ou annan. Vreman popiler. I popiler, i popiler, wi, me selman i annan lot keksoz la. Par egzanp, ou byennet zenn, son byennet lasante, son byennet emosyonnel. I annan bann topik ki bann zenn ki kapab koz ek zenn. Kot i annan son, ou konnen sa bann growing pain, parey nou pe dir, adolesan, ouswa bann zenn adilt. Letan nou war zenn, nou krwar zis bann adolesan, bann zenn adilt ki antre dan lemonn travay, ouswa ou konnen ki en pti pe lo finisyon. Anfet, en group ki toultan zot ganny neglize, napa nanryen pour zot. Egzakteman. Ki ou pou fer lo sa kote? Nou bann zenn profesyonnel, nou bann zenn profesyonnel, ki mannyer nou kapab, mwan ki mon fer, nou fer platform, nou fer platform, nou fer li en pe very friendly, nou fer li aksesib ki bann dimoun, fodre pa ki gouvernman pou fer. Gouvernman pa la pou fer tou keksoz. Nou regulate pou fer sir ki napa labi ki antre, akoz i annan labi, ou konnen dimoun i kapab vini, nou pe koz zenn, epi anba laz la, dimoun i kapab vini, vin abize. Nou regulate, fer sir ki nou ki vet sa bann lorganizasyon ki pe vin fer sa la. Nou facilitate, par egzanp, nou kapab dir zot, OK, nou ava dir zot ki mannyer ganny akse avek resours, tel resours ki annan laporte, ki mannyer ou ekrir en proze pour kapab ganny larzan, pour kapab ganny sa, ouswa ki mannyer ou fer sa la. Tousala pe vini. I deza la li, nou pe zis profesyonaliz li e nou pe fer li pli aksesib. Apre nou bezwen annan en divers, bokou plis divers. Divers, OK. E mon konnen i annan area ki pre mon leker ki byen, byen bezwen gannyen, se nou kiltir. Se lakiltir, se lar, vre lar lakiltir. Pa nenport, selman profesyonaliz li kot, ou konnen mon vye ekrir sanson, mon al aprann, mon en dimoun ki en good lyricist, ki mon fer latelye, ki mon aprann, ki demen mon kapab fer profesyon, mon kapab vann mon bann lyrics, ou konpran? Nenport, i annan bann zenn profesyonnel ki pa ganny akse petet avek ditou bann platform, kot zot koz bann keksoz profesyonnel. I tou sa levantay keksoz, en pe ki i dan plan parey ou'n dir, me son lenplimantasyon, kekfwa kot nou menn li lo en lot nivo, kot nou apre empower, ki pa gouvernman ki fer. Nou zis pous en pti gid, dir gete, al dan sa direksyon, nou donn ou platform, nou donn ou sipor, ou kapab fer, nou ankouraz li, ou kapab fer. Annou ale, ou lenspirasyon, nou krwar dan ou, annou ale nou fer. Minis, Lasanble Lazenes, son lavwa, nou konnen dan lepase, i annan kantite mosyon ki zot in vin devan, ki ganny enplimante lo nivo nasyonal, alors nou pa kapab downplay oubyen negliz lenportans Lasanble Lazenes, ki mannyer i antre dan plan minister li? I deza la li, i pa bezwen antre, i deza la. Nou pa'n tire kot SNYC, i deza la. Nou bezwen zis profesyonaliz li en pti pe plis. E parey mon pe dir ou, mon donn zot en platform, en platform serye. Pa zis nou pe fer sa pour nou TV Box, dir nou annan Lavwa Lazenes. Vreman donn zot son chairperson pe vin kot mwan lot semenn, regarde ki mannyer, e letan dimoun i vini. That's another thing ki nou bezwen sanze. Tou larepons i avek mwan. Non. Nou vini, Patsy, ou vin kot mwan, nou dir, OK, Patsy, ki ou lide, ki ou krwar? Prezan mon dir ek ou, OK, I'm at your service, dir mwan ki mannyer mon kapab ed ou pour fer sa ki ou anvi fer. Nou fer Seselwa pran en pe ownership osi of sa ki ou anvi fer. Ou pa asize dir la gouvernman pa fer nanryen, mon. Non, nou a dir ek ou, nou pare mon frer, nou pare mon ser, vini, e ansanm nou ava fer, dir mwan ki mannyer ou anvi fer. Kwa ki ou anvi fer, e nou donn zot lanmen. Minis, mon swete sa bann zoli parol i kapab translate into action. Pa swete, non. Akoz toultan nou dir, nou koz en ta, me selman apre nou pa pe neseserman vwar aksyon. Dimoun deor i dir, nou preski ariv a lafen nou letan, me selman mon pa pou kapab terminen san ki mon pas lo en pti kestyon lo spor, ki nou konnen osi laba i annan serten restriktirasyon ki pe arive. Spor dan Sesel, nou toultan dir in deteryore pandan lannen, kekfwa dimoun pa pe ganny ankouraz. louvraz, zot fer li endividyel, me selman lo kote nasyonal pa neseserman fer byen. Ki ou pe fer lo sa kote pour amelyor spor dan Sesel? La, mon pe fer sa ki mon pa sipoze fer, la, mon pe micromanage. La, mon, se kritik, mon pe micromanage laverite. Mon pe micromanage, mon rol mon semiz, mon lanmen i ladan la. Mon lanmen i ladan. E pa dan move fason, fason negativ, me bon lentansyon pour nou kapab regarde sirtou profesyonalizm. Mwan, mon all about profesyonalizm. Tou sa bann departman partou, profesyonaliz li e donn lenportans sa bann dimoun laba, donn motivasyon e sirtou federasyon avek bann lasosyasyon pour nou kapab reanmenn li lo en nivo. Restriktirasyon in preski fini ganny fer dan sa domenn. La prezan, parey ou pe dir la, bann parol avek sa bann lenplimantasyon, bann lenplimantasyon ki mannyer nou anvi fer li. E mwan, mon krwar i pou ganny fer, mon pa krwar i zis zoli parol akoz mon pa pe promet en ta zafer, mwan. Mon pe dir ki platform ki nou pral fer, ki nou ava kapab. E dan sekretarya kot mwan, i annan en dimoun ki pe al mezir lenpak, ki mon krwar ti napa avan, ki nou mezir lenpak e nou mezir performans pour nou regarde ki arive. E nou, nou pa pe dir avek dimoun vin, nou pe fer keksoz ansanm ek dimoun. I pa ki ou debout laba toultan, ki ou pe fer, ki ou pe fer, ki ou pe fer, la ou pa'n fer, ou pa'n fer. Nou, nou pe dir, nou pou fer ansanm sa, nou pey sa. Konpran? Annan ownership dan sa bann keksoz ki letan i pou'n fer. I pa pou'n zis dir, la Minis Zialor ki'n fer, pa Minis Zialor ki pe fer. I nou tou ansanm ki pe fer keksoz ki tou dimoun i annan ownership, ki a dir, be, i ti en zafer kolaborasyon, i ti en zafer team, e tou dimoun pou feel, a, konmdir sanson, mon annan par ladan, mwan osi mon annan par ladan, e vwala ki mannyer letan nou vin ansanm, konmsi en nasyon, konman bann dimoun ki kapab, ki annan ta motivasyon, tou sa bann lenerzi ansanm, mon asir ou, mon garanti ou, i pou fer kantite mervey. I pa pou mwan ki fer li. I mwan, mon lapros stratezi ki pou anmenn sa. Dernyen, mon enteronp ou, dernyen pti kestyon avan nou terminen. Mon konnen zot pa enterfer dan bann travay federasyon, zot polisi, NSC li get son bann enfrastriktir, organiz evennman sportif, federasyon li zer son sport. Me selman nou konnen dan lepase, pa tou federasyon ki'n mars a 100%, nou tann koripsyon, nou tann napa latransparans. Eski ou pe mazin al dan sa bann federasyon, sanz fason fer keksoz pour zisteman, lefe ki zot ganny serten bidze, serten finansman avek gouvernman, pour asire ki napa sa bann move zesyon dan bann federasyon? Mon dernyen kestyon. Mon'n fini konmans fer. Mon'n dir ou, mon pe micromanage. Mon pa pe enterfer, nou pe entervenir. Nou pe entervenir, sirtou sa bann ki lo lalis rezistrar, ki pe kont lalwa. Nou pa kapab kont lalwa pei, napa personn ki par lao lalwa. Nou pe fer ta entervansyon, nou pe entervenir, sa osi kritik i pou vini, akoz nou pe entervenir avek bann konmansman, e i pou annan meeting ki nou pou fer avek tou, nou pe entervenir avek bann endividyel avan, sirtou ki pa pe respekte rezistrar. E NSC pe travay lo kriter li, i annan en seksyon dan restriktirasyon ki nou'n fer pour federasyon, lasosyasyon, NSC pe al regulate zot. Nou bezwen regulate zot. I bezwen regulate pour fer sir ki si ou pa ganny rekonnet par NSC, ou pa pou fonksyonnen. Akoz parey ou pe dir, bidze, me selman nou, nou anvi ki zot osi at par avek enternasyonal, akoz vwala ki mannyer pe resours pou vini. Ou konnen depi ler mon'n antre lofis, i kantite demann nou pe gannyen par bann lezot federasyon enternasyonal ki anvi vin fer konpetisyon Sesel, ki anvi vini pour li vin envestir, pour vin fer kantite sports tourism, ensidswit, Sesel ki nou pa'n ganny sans koz lo la. I annan en kantite, selman nou bezwen met nou lakaz an ord, nou bezwen fer sir ki nou an ord. E mwan, mon lanmen i deza ladan, si ou tande mon pe micromanage dan sa bann federasyon, vre mon pe fer. Anfet, mon'n konmans tande. Sa menm, me vre, vre mon pe fer, vre mon pe fer. Vwala, ou vwar aksyon, mon pa zis koze, mwan. Minis, mersi bokou, byen apresye. Mon swet ou bonn sans dan ou nouvo minister, parey mon dir, trwa, lazenes, spor e lafanmir, lasyet byen sarze. Alor, mon swet ou bonn sans. Mersi bokou. Fodre espere ou envit mwan lot zour prezan la. Ou vin fer mwan rann kont sa bann parol mon'n dir ozordi. Egzakteman, nou a fer li pli tar. Wi, mersi bokou. Vwala, sete Minis Marie-Céline Zialor ki ti avek nou ozordi dan sa enn Tet a Tet, en progranm ki mon swete in enteres ou. Nou pou donn randevou semenn prosenn, menm ler, pour en lot size. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.